Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еикәшара». Сареи сколлегацәеи ҳазхиоуп иахьатәи амш иналукааша ахҭысқәа шәзеиҭаҳәара. Уахатәи ҳапрограммаҿы. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа аҭҵаарадырреи арҿиареи знапы алаку аԥсуа интеллигенциа ахаҭарнакцәа злахәыз аиԥылара мҩаԥигеит. Ареспубликатә унитартә наплакы «Амшын Еиқәа фымцамч» аамҭа-аамҭала афымца лашара арцәаразы аграфик ҿыц шьақәнаргылеит. Сири, Алиса реиԥш иҟоу аинтернет хархәагақәа аԥсышәала рырцәажәара хықәкыс ирымоуп Баграт Шьынқәба ихьӡ зху аԥсуа бызшәа аҿиаразы агәыҳалалратә фонд ахаҭарнакцәа. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа аҭҵаарадырреи арҿиареи знапы алаку аԥсуа интеллигенциа ахаҭарнакцәа злахәыз аиԥылара мҩаԥигеит. Уи аҿы акультуреи аҭҵаарадырреи русҳәарҭақәа рҭагылазаашьа иалацәажәеит. Ирыгу-ирыбзоу ирзааҭгылеит. Аусҳәарҭақәа рнапхгаҩцәа ирҳәеит русураҿы ԥынгылақәас иҟоу. Аиԥылараҿы иазгәаҭан Нестор Лакоба ихьӡ зху амузеи аиҭашьақәыргылара нап шарктәу. Аслан Бжьаниа иҳәеит уи ашьақәыргылара хгәҭакыс ишрымоу иааиуа ашықәсазы. Аиԥылараҿы иара убасгьы аԥсуа бызшәа аҭҵаарадырра уҳәа иактуалу азҵаарақәа жәпакы ирылацәажәеит. Аиԥылара аартуа Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа иазгәеиҭеит аинтеллигенциа ахаҭарнакцәа еснагь ҳҳәынҭқарра аргылараҿы рлагала шырацәоу, убри аҟнытә дара русураҿы ирԥыло ауадаҩрақәа рзааҭгылареи урҭ рыӡбаразы амҩақәа ралхраан ахшыҩ еилаҵареи шхымԥадатәиу азгәеиҭеит. Бзиала шәаабеит, ҳаҭыр зқәу аҩызцәа. Иахьа ҳаиқәшәара зызку убри ауп, аҵарауаа, акультура аганахьала аус зуа, ҳәара аҭахума, шәажәа даара акыр аҵанакуеит, исҭахын исаҳарц ишәымоу апроблемақәа, нас ишәзеиҭаҳҳәоит ҳара ҳнапы злаку аусқәа, иарбан приоритетқәа иахьа иҳамоу, ихадоу азҵаарақәа ҳаԥхьа ишьҭоу, убарҭ азҵаарақәа рыӡбараҿы иаҳҭахуп ҳара шәгәаанагара ҳаҳарц. Убри азыҳәан иахьа шәеизаҳгеит. Аиԥылараҿы ишьҭыхыз азҵаара хадақәа рхыԥхьаӡараҿы иҟан аҳәынҭқарратәи аполитикатәи усзуҩ Нестор Лакоба иҭоурых-мемориалтә музеи аиҭашьақәыргылара. Нестор Лакоба ихьӡ зху амузеи, ари 1985 шықәса рзы раԥхьаӡа акәны ишьақәыргылан, ашьҭахь ижәдыруеит, аибашьраан уи ааха ӷәӷәа аиуит. Аиҭашьақәыргыларатә усқәа инарҭбааны иҟаҳҵартә еиԥш аҭагылазаашьа ҟамлеит. Сергеи Уасил-иԥа Багаԥшь ихаан убысҟаны ахыбра еиқәырхан, ахыбра ахыб ақәҵан, ара дтәоуп Александр Золотински-иԥа Анқәаб, усҟангьы аԥыза-министрс иҟаз, уи инапхгарала убри ахыбра еиқәырхан. Убри иахьатәи ҳаиқәшәараҿы хәыҷык инарҭбааны ҳалацәажәар сҭахын. Аамҭа рацәаны ицеит. Ҳаргьы есымша ҳаԥсы ҭаӡам, уи аус здыруа иаҿу. Иахьазы иара абри аибашьра ашьҭахь актәи етажгьы ҳарҭеит. Уи цәгьала агәыӷра ҳнаҭеит, уа харада хара изыз зегьы рыхьӡқәа ҳарҳәап, адокументқәа ҳамоуп, уа ацәыргақәҵа ҟаҳҵап ҳәа иаҳгәы иҭан. Иахьазы ҳара ҳҿар, ашкол иҭоу ахәыҷқәа имаҷны ирдыруеит уи аҭоурых. Аслан Бжьаниа иазгәеиҭеит Нестор Лакоба иҭоурых-мемориалтә музеи аиҭашьақәыргыларазы аусурақәа ҳазҭало ашықәсазы ишхацыркхо. Музей мы будем восстанавливать в обязательном порядке. Александр Золотинскович, мы, наверное, тут пойдём по такому пути. Государство на себя берёт первые шаги, и мы, наверное, какой-то марафон объявим в том числе. Сейчас, наверное, надо будет предусмотреть первые шаги, связанные с концепцией какой-то, да, развития этого музея. Надо посмотреть. Что касается вопросов финансирования, надо посчитать примерно, во что это может сесть. И мы эту задачу, которую перед нами поставила общественность и озвучили деятели культуры, просто обязаны решить. Сейчас я затрудняюсь, о каких сроках можно вести речь, но мы к работам должны приступить в 2022 году. Аиԥылараҿы доусы напхгара зиҭо аусҳәарҭаҿы иҟоу аҭагылазаашьа далацәажәон, убри аан ауадаҩрақәа зхылҿиаауа ахырхарҭақәа ирзааҭгылон. Убас Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аректор, академик Алеко Гәарамиа иҳәеит, аҵараиурҭаҿы аспорттә комплекс аҟамзаара аҿар рааӡараҿы аԥынгыла шыҟанаҵо. Иҟамзар ҟалап адунеиаҿ иреиҳау аҵараиурҭа аспорт комплекс змам. 20 шықәса иреиҳаны иҳамаӡам. Сахәаԥшуан аԥсуа телехәаԥшрала апрезидент раԥхьа днаргыланы марш-старт аныҟарҵоз. Ииашоуп, ииашоуп. Аха ирыԥсыхәои ҳара ҳҿар ҳаҟны аҵара зҵо? Убри даара иазхәыцтәуп. Хынтә-ԥшьынтә ирҳәон, абригьы, абригьы ашықәсазы иҟаҳҵоит ҳәа. Нас аҭагылазаашьа еицәахон, ҳара ҳаанхон. Ушьҭа ари акомплекс ҟамҵазар, иреиҳау аҵараиурҭа ишахәҭоу еиԥш аус ауеит ҳәа иузҳәаӡом. Аиԥылараҿы хырхарҭала еиуеиԥшым азҵаарақәа шьҭыхын, урҭ аԥсуа бызшәа ахархәара иадҳәалоу ауадаҩрақәа, ҳтәылаҿы иуԥыло аӡыргарақәа, аилагарақәа шрыцу, еиҵагылоу аҿар рахьтә еиҳа ҳҳәынҭқарра иахәо аспециалистцәа разыҟаҵара уҳәа ирызкын. Амра Зарандиаԥҳа, Михаил Братухин, Саида Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҭҵаарадырреи арҿиареи знапы алаку аԥсуа интеллигенциа ахаҭарнакцәа алархәны Аԥсны Ахада имҩаԥигаз аилатәара аҿынтә инеиҵыху анҵамҭа шәыдаагалоит «Амшеикәшара» аурыс ҭыжьымҭа ашьҭахь. Ареспубликатә унитартә наплакы «Амшын Еиқәа фымцамч» афымца лашара арцәаразы аграфик ҿыц шьақәнаргылеит. Абри атәы иҳәеит анаплакы адиректор хада инапынҵақәа назыгӡо Ҭенгиз Гьырџьынба. Иазгәеиҭеит алашара аамҭа-аамҭала идмырцәалар афымца ихшарҭақәа русура зынӡа ишаангыло. Избанзар, есымша ишьҭыҵуа афымца лашара ахархәара ацәаҳәақәа рымч ақәхаӡом. Убри анаҩсгьы, ауааԥсыра афымца лашара ахархәаразы еизырго ахәԥса зынӡа имаҷуп. Анаплакы иамам алшара ибжьысуа амаруга аахәаразы. Аграфик ҿыц иалаҳгалаз изыхҟьо убриоуп, ҳцәаҳәақәа иҳамоу 110 киловольт иааиуа иахьатәи аамҭазы анагрузкақәа азычҳаӡом. Убри аграфик алаҳамгалар, ҳлиниа ԥҵәар ауеит, уи анаҩс ҳабонентцәа лашарада иаанхоит, аамҭа ирацәаны иагоит, уажә ааигәа игәашәҭазар акәхап, Агмаран акы ҳәа ҳзышьҭоу 110 киловольт иааиуа, аухеи ахәылбыҽха ианаҟалаз еилаҳкааит аҭыԥ ҳәа иаҳбеит, аха иахьылашьцаз иазыхҟьаны уи аҭыԥ аҿы арҽеира иауӡомызт, убри азыҳәан адырҩаҽны ашьжьымҭан ҳалагеит, ашьжьымҭан иаацәылашамҭаз ҳалаган ишьақәҳаргылеит уи алиниа, аха убри аҭыԥ аҿы сааҭк акәӡам, 2 сааҭ, 3 сааҭ арцәарахь ҳақәшәаз рацәахеит. Урыстәылантә иҳаҳәеит алашара, афымца лашара ҳарҭартә, уи иҳарҭаз имаҷын азыҳәаны џьара-џьара ҭыԥқәак рҿы иаҳа аамҭа-аамҭала алашара ҳарцәар акәхеит. Убри азыҳәан убарҭ аҩыза аҭыԥқәа амаиурц азыҳәан аҿыц график шьақәыргыланы, ҳлиниақәа хәыҷык ирымоу амчқәа ӷәӷәара армаҷра азыҳәан убас иԥхьаӡаны иахаҳхуеит. Аԥсны ахи аҵыхәеи зехьынџьара иалагалоуп ари аҩыза аграфик аамҭа-аамҭала арцәара, аха раионқәак рҿы, Гәдоуҭа араиони Аҟәа 2 ҳәа ҳахьашьҭоу, Сухум-2 ҳәа урысшәала уҳәозар, уи аподстанциаҿы, афымца ихшарҭатә подстанциа аҟан, уа еиҭа иацаҳҵеит аамҭа, избанзар атрансформатор иамоу амчқәа ӷәӷәара иахьмаҷу иахҟьаны, иалаҳамгалар ԥсыхәа ҳамаӡам, мамзар зегь лашарада иаанхар ауеит. Афымца лашара Урыстәылантәи абыржәы ицо аиҿцәажәарақәа алҵшәа иоуп ҳәа ҳгәы иаанагоит. Убри алҵшәа анаиулак ашьҭахь иаҳауа алашара, афымца лашара Урыстәылантәи ацәаҳәа дуқәа 110 киловольт, 210 киловольт иааиуа ҳцәаҳәақәа рҿы уа иҟалаӡом аграфик, еихаҳшартә аҭагылазаашьа ҳауеит анагрузкақәа, аха аҭыԥантәи арцәарақәа, аподстанциаҿы арцәарақәа урҭ ртәы иаанхоит, иҵегь иацлар ауеит наҟ-наҟ. Иахьа афымца ихшарҭатә Аҟәа 2 ҳзышьҭоу уи аҟаноуп иахьыҟоу, астанциақәа рганахьала, агьырахь еиҭа иацлар ауеит, иҵегь афымца хшарҭа ҭыԥқәа рҿы амчқәыӷәӷәара иамоу атрансформатор иазымхакәа ианаҟалак, уи аҭыԥантәи арцәарақәа ҳрылагароуп. Абҵарамза 23 инаркны афымца ихшарҭа Аҟәа 2 аусура аԥсахрақәа алагалахоит. Ауааԥсыра афымца лашара рымххоит абарҭ асааҭқәа рзы. Асааҭ 7 инаркны 8-нӡа, 11 инаркны 12-нӡа, 15 инаркны 16-нӡа, 19 инаркны 20-нӡа аихшаратә цәаҳәа Ачадара, Мелькомбинат, Сельхоз. Асааҭ 8 инаркны 10-нӡа, 12 инаркны 13-нӡа, 16 инаркны 17-нӡа, 20 инаркны 21-нӡа аихшарҭа цәаҳәа Ешба, атаксопарк, аҳабла ҿыц 4, аҳабла ҿыц 3. Ашьыжь асааҭ 10 инаркны 10-нӡа, 13 инаркны 17-нӡа, 17 инаркны 18-нӡа, 21 инаркны 22-нӡа аҳабла ҿыц 1, Аҟәафон, аҳәаахьчаратә усбарҭа, агазтә аппаратура. Ашьыжь асааҭ 10 инаркны 11-нӡа, 14 инаркны 15-нӡа, 18 инаркны 19-нӡа, 22 инаркны 23-нӡа аихшаратә цәаҳәа Массив, алашарбага 3, алашарбага 2. Нестор Лакоба ихьӡ зху аҭоурых-мемориалтә музеи аҟны арҽеиратә усурақәа рылагара иазкын аԥыза-министр Александр Анқәаби акультура аминистр Гәдиса Агрбеи Аԥсны Аргылара адиректор хада Руслан Тәанбеи реиԥылара. Хаҭала иалацәажәон азырхиаратә аамҭаз иалкаатәу. Аԥыза-министр адҵа ҟаиҵеит амузеи ахыбра аҭагылазаашьа аҭҵааразы. Абри аус мҩаԥгатәы ашьҭахь ауп уи аиҭашьақәыргыларазы аиҳабыра аԥара азыԥшаара нап анадыркуа. Ахаш абҵарамза 24 рзы иазгәаҭоуп Аԥсны Жәлар Реизара адепутатцәа изаамҭанатәым реилатәара. Уи иалагоит асааҭ 11 рзы. Абри атәы аанацҳауеит Жәлар Реизара апресс-маҵзура. Гагра араион апрокуратура ашьауӷатә ус хацнаркит Омар Ҳагәышь иганахьала. Азинхьчаратә усбарҭа аусзуҩ иԥсҭазаара шәарҭа аҭаргылареи, изакәанымкәа абџьар аахәареи, аҵәахреи, иара убас аныҟәгареи рзы. Ишәгәалаҳаршәоит, абҵарамза 16 рзы аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аусзуҩцәеи Омар Ҳагәышьи Амиран Кетиеи рыбжьара Гагра аиҿахысра шыҟалаз. Аусҭҵаара адырраҭарақәа рыла Ҳагәышьи Кетиеи Гагра араион амилициа аусзуҩ иқәлара рҽаздырхион. Аԥҵара 16 2021 шықәсазы Гагра апрокуратураҿы адырраҭара ҳауеит, аиҿахысра ҟалеит аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр аусзуҩцәеи ацәгьаҩцәа Ҳагәышьи Кетиеи рыбжьара. Адырра анҳарҭ ашьҭахь, апрокуратура аусзуҩцәа аҭыԥ ашҟа ианнеи, еилкаахеит Кетиагьы Ҳагәышгьы рҽазыҟаҵаны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрраҿы аус зуа ауаа ирықәланы ацәгьара рҽазкны ишаауаз. Амилициа аусзуҩцәа раанкылараҿы аусқәа мҩаԥырго ианалага, Кетиа иџьыба иҭаз артҟәацк аҭыганы, аҩныҵҟатәи аусқәа русзуҩцәа иҽримҭо далагеит. Убас Ҳагәышь абџьар атапанча имаз уигьы иҭыганы ахысра мҩаԥигеит. Убри ашьҭахь, убри иахҟьаны аҩныҵҟатәи аусқәа русзуҩцәа ахысра хдыртит. Кетиа ахәрақәа иоуаз рҿынтәи аҭыԥ аҿы иԥсҭазаара далҵит, Ҳагәышь ахәра иманы аҟәышәтәырҭа ашҟа днаган. Иахьатәи аамҭазы, нас, апрокуратураҿы Ҳагәышь иганахьала аус хацыркуп, амилициа аусзуҩцәа рганахьала аус ихацырку иҭагӡаны, рхымҩаԥгашьа ихымҵазакәантәу аҭҵаара цоит. Аусқәа ианрылгалак, нас аматериалқәа Гагра апрокуратура ашҟа иаарышьҭуеит. Иахьатәи аамҭазы аусҭҵаара ҳахьынӡанеихьоу ала иуҳәозар, иахьа иҳамоу аматериалқәа рыла инагӡаны ишьақәыргылоуп Кетиагьы Ҳагәышьгьы ргәы иҭакыз анагӡаразы аусқәа рҿы ишцоз. Апрокуратура аганахьала ашьауӷатә ус анхацҳаркуаз иақәнаго аматериалқәа зегьы ҳаман. Уажәы зегьы ара иаартны исзыҳәаӡом, нас иара аамҭа амоуп, нас аусӡбарҭа ашҟа ақьаадқәа наҳашьҭуеит, избан убас изаҳԥхьаӡо, абри иара иҟаиҵеит. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аректор Алеко Гәарамиа Башкириатәи аҳәынҭқарратә университет ҳаҭыр зқәу адоктор ҳәа ахьӡ ихҵоуп. Ари ахҭыс Алеко Алықьса-иԥа идырныҳәалоит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет апрофессор-ҵаҩратә еилазаареи арҵаҩцәеи. Ҳара ҳзы игәадуроуп шәара изныкымкәа ишәхырҵахьоу ахьӡ дуқәа ҳәа азгәаҭоуп адныҳәалараҿы. Аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра иаиуеит ашәҵатә ҷыда. Иаахәоуп аӡынтәи аԥхынтәи аформақәа. Арҭ ашәҵатәқәа аахәоуп аҳәынҭқарратә биуџьет ахарџь ала. Ҳазҭоу ашықәс алагамҭазы Аԥсны ауааԥсыра ӡыла реиқәыршәареи ацқьареи рзы апроект ҿыц хацыркын. Уи аԥшьыргеит ЮНИСЕФ ахәыҷтәы фонд ахаҭарнакцәа. Апроект аҳәаақәа ирҭагӡаны атәыла ашколқәа 24 рҿы ари апрограмма аус аднаулоит жәларбжьаратәи аиҿкаара. Иахьазы 11 аҵараиурҭа рҿы аусурақәа хыркәшоуп. Расҳәар сҭахуп, ҳашкол, Драндатәи абжьаратә школ, нас, аҭагылазаашьа баны ацхыраара ахьҳарҭаз, апроект ушьҭа нас ахыркәшарахь инеиуеит, ашкол аҩныҵҟа, ахыбра аҩныҵҟа, ашьыжьымҭра нас иаҳзаарҵаз аремонтқәа изҿу. Аҭагылазаашьа иаан убас хәыҷык ицәгьан, нас избан уи адәахьы иахьыҟоу азыҳәан. Урыстәыла ателехәаԥшра актәи аканал ала ицо аинтеллектуалтә хәмарра «Умники и умницы» Аԥсны ахьӡала иалахәын Аҟәа ақалақь ахәбатәи абжьаратә школ 10-тәи акласс аҵаҩцәа. Ари ахҭыс иазкны Аԥсны аҵареи абызшәатә политикеи рминистрраҿы имҩаԥысит аконференциа. Анна Амҷԥҳа, Дариа Ситникова, Саид Бирула, абарҭ афырхацәа роуп «Умники и умницы» ҳәа захьӡу адырраҭараҿы зхы аазырԥшыз. Аԥсны аҵареи абызшәатә политикеи рминистр Инал Габлиа аҿар ирыдиныҳәалеит ари ахҭыс, иазгәеиҭеит Аԥсны азы аҵак ду шамоу. Иахьалахәыз ҳа ҳзы аиааира дууп ҳәа сгәы иаанагоит. Раԥхьаӡа акәны ахәыҷқәа убри аԥышәа роуеит, адырра бзиақәа рыман, хымз рыҩныҵҟа рхы аус адырулон, ашәҟәқәа ирыԥхьон, арҵаҩцәа рыцхраауан. Уи азы ҳгәы хыҭ-хыҭуа ҳазыԥшын. Ианҳаҳа, Дариа азин шлоуз, алшара шроуз, аполуфинал ахь аиасра, ҳгәырӷьаҵәа ҳазыԥшын инаало, ашкол ахәыҷқәагьы, рҩызцәагьы, рҭыӡҭацәагьы. Аҟәа ақалақь ахәбатәи абжьаратә школ ахаҭарнак Нона Кәыҵниаԥҳа иаҳзеиҭалҳәеит адырраҭарахь идәықәырҵоз аҵаҩцәа ралхразы имҩаԥгаз аконкурсқәа ртәы, ишалхыз иреиӷьыз аҵаҩцәа хҩык. Уимоу, иаҳзеиҭалҳәеит аԥсуаа Останкино ишрыдыркылаз. 10-тәи акласс иҭоу ахәыҷқәа араионқәа зегьы ирылаҳәан. Иалахәын, 60 инареиҳаны нас ахәыҷқәа рхы аладырхәит. Убарҭ раԥхьатәи атураҿы иҟаҳҵеит онлайн, нас уажәтәи аҭагылазаашьа злаҟоу ала онлайнла иҟаҳҵеит. Нас иаҳа абалл рацәаны измаз 15-ҩык ааԥхьан, нас Аԥсны аҵара аминистррахь иааԥхьан, абра иахысит аҩбатәи атураҿы. Аҩбатәи атураҿы ус иҟалеит, абарҭ хҩык ахәыҷқәа иаҳа рхы бзиан иаадырԥшит рыхҩык. Сара сзацәажәоз аиҿкааҩ Карина Князева исалҳәеит: «Низкий поклон за таких детей, и мы вас ждём на следующий год обязательно». Убри сара стәала зегьы ҳгәы иахәоит, избанзар ҳара хҩык Аԥсныҟынтәи ҳаан. Уи ахәбатәи ашкол игәырӷьаҵәа, егьа ҳанаҳԥылозгьы зегьы ижәбазар акәхап аинтернет аҿы ишаҳԥылаз, даара ҳгәы иахәеит, аха Аԥсны зегьы ргәы хыҭхыҭуа изыԥшын убарҭ ахәыҷқәа убра иҟарҵо. Сара стәала даара рхы бзианы иаадырԥшит. Аԥсны ахьӡ ҭызгоз аҵаҩцәа рҟынтә Дариа Ситникова афинал азбжахь анеира лылшеит. Иаҳзеиҭалҳәеит ари аҩыза ахҭыс агәрагара шылцәыуадаҩыз. Исызхаҵомызт, азҵаарақәа цәгьан, аха исымаз адыррақәа зегь схы иасырхәеит ҳәа азгәалҭоит аҭыԥҳа. Раԥхьаӡатәи амшқәа рҿы уи сара сзыҳәан даара иуадаҩын, азҵаарақәа цәгьан, насгьы, ишыжәдыруа еиԥш, ахԥатәи амш аҿы амҩахәасҭаҿы сангылаз, исоуит иуадаҩыз азҵаара, уигьы аҭак ииашаны исзымҳәеит, убри азы агәыӷрагьы сымаӡамызт аполуфинал ахь сцоит ҳәа. Александр Третий однажды сказал, что у России может быть только два надёжных союзника, это русская армия и русский флот. Абри Аҳа, уахцәажәоит. сахцәажәеит. Саид Берулаа дақәгәыӷуеит изныкымкәа ас еиԥш иҟоу аиԥыларақәа шымҩаԥгахо, еиҳараӡак аинтеллектуалтә хәмаррақәа. Уи ауп аҿар иаҳҭаху ҳәа азгәеиҭоит арԥыс. Даӷьыстантәи, Ҟабарда, Осетиа рыҩбагьы, Архангельск, Чукотский автономный округ, Саратов, Москва зҳәаз еиԥш, Анна ишлыҳәаз еиԥш, иалахәын урҭ. Нас иҟан ҩ-ҭыԥк ҳахьтәаз, актәи нас аӡӷабцәа, егьырҭ аҷкәынцәа. Нас иҟан аҭыԥ ҳазегьы ҳахьеилатәаз, ҳахьцәажәоз, убра игылан, нас, ҭыԥк, уахьтәаша ҭыԥк. Убри аҭыԥ аҿы ҳазегь ҳаизеит, нас, еибымҳәаӡакәа, Кавказынтәи иааз зегьы асасцәа, Даӷьыстантәи, нас ҳара, Ҟарача-Черкес, убри иахьӡаҳҵеит диван кавказских царей ҳәа, нас, ус ҳахәмаршәа иахьӡаҳҵеит. Иубоит, нас, уанрацәажәо ауаа, абри аҩыза олимпиадахь инеиз ауаа, иубоит шаҟа иҳараку аҩаӡара убри, дара рыхшыҩ, рдырра зегьы даараӡа угәазыҳәоит рыҿцәажәара ахәыҷқәа, ҳақәлацәа. Аконференциа зхы алазырхәыз ажурналистцәа ҳазҵаарақәа рацәан. Аҵаҩцәа иаҳзеиҭарҳәеит аҭыхрақәа рацәаны ишрымаз, азҵаарақәа шыцәгьаз, уаҟа ирбази изызхәыцуази зынӡа ишеиԥшымхаз. Ирҳәеит аамҭа бзиан ишырхыргаз, аиҩызцәа рацәаны ишдырҳаз. Хәыҷык акы еилаҳкаауашәа ҳабеит, аха убыс, ишԥасҳәари, убыс ҟарҵоит ҳәа ҳгәы иаанагаӡомызт. Апарк ахь ҳаннеи, апарк азааигәара ҳаннеи, амҩа ркит ҳарҵаҩцәа, иаҳԥылеит даараӡа ибзианы, аҳамҭақәагьы ҳарҭеит. Аконференциа ахыркәшамҭаз аинтеллектуал хәмарра иалахәыз иахьатәи аамҭа иақәшәо аноутбук ҿыцқәа ҳамҭас иранашьан. Аԥсуа ҵаҩцәа злахәыз адырраҭара «Умники и умницы» февраль мзазы аефир аҿы иҟалоит. Аманда Ԥуниаԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Siri, Алиса реиԥш иҟоу аинтернет хархәага аԥсышәала арцәажәара. Абри хықәкыс ирымоуп Баграт Шьынқәба ихьӡ зху аԥсуа бызшәа аҿиаразы агәыҳалалратә фонд ахаҭарнакцәа. Аԥсуа версиаҿы иара Анана ахьӡхоит. Уажәазы аԥҵаҩцәа аус адулара иаҿуп апрограмма, ашьақәыргылаҩцәас дамоуп Шьамтәылатәи ҳџьынџьуаа Нарҭ Ҭлыша. Апроект аидеиа шԥацәырҵи, насгьы уи аларҵәара шԥамҩаԥысуеи? Абарҭ азҵаарақәа рҭаак Хамидан Гәымԥҳа ланҵамҭаҿ. Окей, Google, Алиса, Siri, арҭ абжьытә цхыраагӡақәа рыӡбахә зегьы ижәдыруеит, аха ишәаҳахьоума Анана захьӡу иԥсабаратәым аинтеллект аӡбахә? Хышықәса раԥхьа апрограммаҩы Нарҭ Ҭлыша иԥсабаратәым аинтеллект аԥсышәала ацәажәара аус инапы алаикит. Аԥсуа бызшәа аҿиара аиурц азы ҳаамҭазы ауаҩы ихы ирхәо атехнологиақәа аԥсышәала ицәажәалароуп ҳәа азгәеиҭеит апрограммаҩы. Иаҳҳәап, уажәы Окей, Google, Алиса, Алекса, Siri, ари зегьы иду акомпаниақәа уигьы ирымоуп. Шьҭа ҳара иҳалшоит арҭ технологиақәа ҳаргьы иҳамазар, ҳаргьы аҵакы ду иҳамоу, иаҳҭахуп ари аробот, ҳара ҳтәы робот, жәлар роботуп, ларгьы абри аробот Анана илыхьӡуп, абас ҳазхәыцын, лара абызшәа илдыруазароуп, еиликаауазароуп, нас убри аҵакы иҳамоу, убри ҳхы иаҳархәартә, иахьабалак ҳхы иаҳархәартә, нас иҳалшоит. Нарҭ Ҭлыш дызлагаз апроект аҳәаақәа ирҭагӡаны 400-ҩык ауааԥсыра, ҩымчыбжьа ирҭагӡаны 92 нызқь ҳәоу аԥсышәала иҭарыҩыроуп. Ари аус аиҿкаараҿы апрограммаҩы ацхыраара ирҭеит Баграт Шьынқәба ихьӡ зху абызшәа аҿиаразы афонд аусзуҩцәа. 92 нызқь ҳәоу еиқәҳаршәеит, аҭаҩра ҳалагоит, абжьы анахаҳҵалак ашьҭахь, анаҩсан атекстқәа аурыс бызшәахь еиҭаҳгароуп. Аурыс бызшәала атәым бызшәақәа, абызшәа дуқәа адунеи аҿы иҟои аԥсшәеи еилибакаауа иҟаларц азы. Ҳара ҳазлацәажәо абызшәа ацифрахь аиагароуп. Шықәсқәак раԥхьа адунеи абызшәақәа рҿы аус зуа, абызшәақәа ирызҿлымҳау аҵарауаа реиқәшәараҿы иазгәарҭеит, еиуеиԥшым ашәарҭарақәа абызшәақәа зҭагылоу аҿы иԥсабаратәым аинтеллект абызшәа еиқәырхара иацхраауеит. Даҽакала иуҳәозар, ҳбызшәа текстла еиқәыршәаны абжьы хаҵаны архив ахь иҳашьҭуеит, уа иҵәахызаауеит, убри иахьчоит акы, иҩбахаз аинтернет аҿы еиуеиԥшым ахархәагақәа рҿы аусура иалагоит. Дмитри Габелиа иазгәеиҭеит абжьытә цхыраагӡа аԥсышәала арцәажәараҿы уадаҩрас ирԥыло аволонтиорцәа шракәу. Уи адагьы абжьы ахазҵо ақәыӷәӷәара иашамкәа иахьықәдыргыло иԥсабаратәым аинтеллект аусура аруадаҩуеит. Ауадаҩрақәа иаҳԥыло, раԥхьаӡа иргыланы иазгәасҭарц исҭаху аволонтиорцәа абри аус аҿы иҳацхраауа рхыԥхьаӡара ахьмаҷӡоу ауп. Ҳаус дууп, ауааԥсыра рхыԥхьаӡара маҷуп. Аҭаҩра зҭаху, абри зхалазарц зҭаху, даараӡа ирацәаҩуп, ақыҭақәа рҟынтә еҭирла иаҳзасуеит, Аҟәа ақалақь аҿы иҟоу иасуеит, астудиа ҳамоуп ҳара ҳфонд аҿы, уа инеиуеит, рыбжьы иҭаҳаҩуеит аиҳабыратә биԥара иатәу аҿар, ртелефонқәа рҿы иқәыргыланы ираҳҭоит иҷыдоу апрограмма, убри рхы иадырхәоит. Иаҳҭаху ауаа роуп абри апрограмма ақәыргылареи ахархәашьеи ауааԥсыра идзырбо. Убри акы. Иҩбахаз даҽакгьы ыҟоуп, абжьы ахазҵахьоу ақәыӷәӷәарақәа иашаны иқәдыргылаӡом. Аԥхьараҿы аҳәашьа ԥҟарақәа ыҟоуп, убарҭ ҳрықәныҟәароуп. Ишабалак ақәыӷәӷәарақәа ықәҳаргылар ҟалаӡом, иара иԥсабаратәым аинтеллектгьы ҳарҩашьоит убас. Ҳазҿу аусгьы акыр иаԥырхагахоит, убри аҟынтә иаԥхьо ҳрыҳәоит, иазҿлымҳан, иахымццакыкәа, хаҭабзиарала иаԥхьаларц. Анана захьӡу абжьытә цхыраагӡа аус аурц азы апроект алахәылацәа еиуеиԥшым аиҿкаарақәа рахь имҩахыҵуеит. Аусзуҩцәа рҭелқәа рҿы ацҵа шьақәдыргылоит. Убас аԥсуа телехәаԥшра аусзуҩцәагьы уи ахшыҩҵак гәахәарыла издызкылаз иреиуоуп. Абри ирышәҭаз адҵа аҵыхәтәанынӡа инагӡаны аҳәоуқәа зегьы ирыԥхьахьоу, даҽазнык еиҭахысыр ауама, мамзаргьы знык иаԥхьан нас Мап, Елана, знык ауп, Нарҭгьы ирҵабыргуеит, уи аԥҟара шышьақәгылоу усоуп, знык даԥхьоит ауаҩы, аӡәы ибжьы 250 ҳәоу ҭаиҩуеит, анаҩсан ара иҟоуп азыӡырҩра, азыӡырҩра 500 ҳәоу дырзыӡырҩуеит. Иаҳҳәап, бара быбжьы нҭабҩны баналгалак, 250 ҳәоу, егьырҭ зыбжьы ҭазыҩхьоу бырзыӡырҩуеит. Ииашаны иаԥхьазар, аԥхьашьаҿы апроблемақәа ҳазцәырҵуеит ииашаны, аԥхьараҿы ақәыӷәӷәарақәа иашамкәа иқәзыргыло ыҟоуп, убра ибаҳауеит. Ииашазар ааи бақәыӷәӷәоит, ииашамзар мап бақәыӷәӷәоит. Аиҿкаарақәа реиԥш астудентцәагьы ари адҵа рҭелқәа рҿы ишьақәдыргылеит. Уи азы Google аҿы адҵа Common Voice рҭелқәа ирҭаргалеит. Анаҩс аелектронтә почта дырбеит. Ашьҭахь ирзааз акод инақәыршәаны ииасит абжьҭаҩра ашҟа. Анана захьӡу абжьыҵҵа аус аурц азы аԥсышәала абжьҭаҩрақәа рацәазароуп. Акы, ҩба, аҭел. Ҳамидан Гәымҳа, Инал Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ризатәи амилаҭтә реликттә парк анапхгара ауаажәлар рахь адырра ҟарҵоит абҵарамза 20 инаркны ԥхынҷкәынмза 31-нӡа ареликттә парк иаҵанакуа аӡиасқәа рҿы амлагәыра акра азин шыҟамло азы. Ари аҩыза аԥкра алагалара аԥсыӡ аиқәырхара иазкуп, амилаҭтә мазарахь иаҵанакуа аԥсабара ааха амҭаразы, иара убасгьы аԥкра аҿҳәара анҵәаанӡа ашәарыцарагьы ҟалаӡом. Ҳҭыжьымҭа ахыркәшамҭаз шәазыӡырҩ, амш зеиԥшрахо. Аҳауа гәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, абҵарамза 24 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш шәшьуеит, аамҭа-аамҭалақәа леиуеит ашьхарахь асы. Уахынла 3-8, ҽынла 8-13 градус иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 15 градус ыҟоуп. Абри ала аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, минуҭқәак рышьҭахь ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.